omwancho murigere tiangire chinga kechiga nkwariga ase gipindi yetu kya kera Alhamisi saa 8 kiogotegererana na kuigwana na kumanyania asagendereta sana sali baitu guikarero igabuna moroche nimbate omogeni ase studio yetu ntagete atebeti tariae na indato teika ya korokoro Nchenkoro kulitlood nyanchama ncheno yo usiga iga Littlewood ngio kora gusi bono eni akere ngori ngio kora gusi nche no mogusi koru ngusi iga bo machoge lakini menyete Kisi town nchene makeup artist omoterinde alafu ngokora ndo boremi nande ne freelancer inde. Wow. Yeah. I know materia wikira woni igana matera ringi wasokiri na inde e category ki ogo sokeria matera nga you focused on matera hopaka. Okay. Tote boniga ase boniga so gotera nde na ratiga keigo ase ndakore bintu binde alafu amatera nagate nare gukora aya secular lakini nande nguchinde go switch nchiko kora ya gospel baadaye ingiki munguso kikwanyorete go senki kya gusuketi paka ogekera pako gateba bono e talent yani go seke go keri ngeire no gotera ngiki akongusete paka goika pako kamanya nje no moterinde na inde boniga ingi amatera yo akonyiro ikira boniga totebe gento kyagerete ngatwaro munguso go chaso gotera mete bintu binde bigo chaka byaba byakorekana kwamanya maybe kurwa sabantu abantu maybe bago segeta gwakora alafu buna chinga kichiko nyakwera no nyengo chore kwa igundu agwateba asinaro rota keire koba alafu asa matera ngo gokonyare ngo konyare maybe onye kokora kende na ndi no ngo terore bono tebe for example buna ngokora makeup kero ngokora amatera kerongo kora matera ne omuntu ngubari ko ngotakare kumanya maybe ngogo nkorera makeup iko nirenchire ya moya ko market bintu bnewe abia sana alafu asa matera yo nkonyorore wakanwa kosokire chi CD chikom chi CD gose nkonyara rukonia matera okuru gosikwanyora kende kurase matera yo tote base chi CD I think you ne bintu bya eteiru akaigo kikogera boniga tore digital bono egentora nyore chibesa kurwa sare maybe dirio kerogo obegeta gotera kwa ase social platforms bonyora chire chiko bachiko yone kurugabo na chinza chinde maybe kero kwenda chi event ngwa kanore kero uko bago gotera sawa alafu na inde gento kene nataka kumanya nga kwakorere collab na muntu ne materio ndiko rusi go sina iwe ko gwetereria kwariga batengi bao wakose naki gocha wakora materao kwa inde onye kwakorere collab ngo kwakorere ne collab nere ase industry ya matera. Okay. Bono kero ngotera buna nche omonyene ngotera ngetenenerete timbo atinga ande baby go sense iniria ndonsi bone kero itenenerete onye abantu bogotenga nayo ko irigeri echianga bakobeka echibakobeka una production yego korukire gento nayo ko irigeri producer ya ningona kya koro. Okay tingo te bangambo ate producer specific like no yo producer area matera amange ko boyande Augusto lakini ande naro ronkorete maybe ntaraso kine abantu abangao Number 2 ngwate bangai ne makeup artist nkagerete mbali bakorora abantu bararokana bya sana igore orioko wakero isimi kwagendororo gose igokora online gusogwate duka yawe igabusongo nakiko cyo gwakora mangana yo makeup artist bono nchende umuntu akongakera nagenda asare gose nabongo motebya iche lakini nchitimbo ate duka ngoko batindi ko twara chinza cyo gotokororo chinsa chinyenge asingencho okonyorasa chinsa chingao maybe ngarasa ngao bono tinko nyara ko manage duka bono umuntu akongakire simi nagenda buna nayo wekorere makeup incheni nchengo ekorera na chi client chiao nkonyorere ko no bwate mtobio speech client chiao nende keregento no bwate keregento kerongo korera makeup ninchengo ngo kwa keregento igobonika ningwa kerisi mingote yoche Nairobi yoche Mombasa na boko genda ko gichango to merefe
omete keronko genda saa tambe ego bidi lazima omete ndigereri kingocha profit ngome ne nyinge gekoro omete kingocha ote maybe ne event ya matuka atatu onye go provide na accommodation chi expense echo dio na bongocha kwanya kokorro monte makeup agote ye ya pi ndusi pi we kwanya wikiri stage yo hote okomonta gote yero ya wasamba kwanya wikiri stage. Okay, gotebereke maine inche konyora ntara cha gokorera makeup keronta manyete na gakorera makeup nande inchira nerura endo okorera makeup te kogoki lakini nandonyore maybe taiti ko ito monto moyo gwakira gwakora rituko lakini bona singe nchoni mete nchiro monta ko wikera akorera makeup embe ntara okorera makeup ngokuborinde makeup kyotaite otete makeup iri gokoro be natural go say yebote colors no tete eyebrows chago chibe trimmed go so no tete lashes bono mbaka amanyi na ningo manyande go say no sensitive manye products kingo to make us obusyo bwako bono monto tanya konte go say tanchi ti makeup gekogera nimbwate chi bicha chi de tofauti ngo kora kyotete yere type alafu kero kwa bakorere makeup na bokwenda gari ase social media kwa beka chipcha chaborore abantu banya korega cyokora nimbwate page nimbwate Instagram nimbwate kwende yaye nimbwate account ya makeup. Okay. Namba 3 ngwate bangati yaye numuremi mbore mikyo gokora bono una yumwana mukega mbore mikyo gocha wakora oboremi nchende ngo focus ase bintu bikoira engagi yenyenge bono mono chinyeni aba around yetinda asimeka lakini kurunde university ngosimeka naringe chinyeni na temete bituma lakini nkanyarambire mbwate gasi nyinge ekogera chi process ne chinyinge bono nda chinyeni mono ne cabbage ne chingene chienyeji alafu na marande ne bibiasi keronde shwa ne climate chingine chichauka yochisimegete usi gosene skuru osino mugondo ubate ngo kondiso mugondo kumanyi tari mugondo yaba ibori ya tari borinde namboro alafu nakibono konyara uko balance amatera kwa balance oboremi wa balance makeup nakyo okonyara ukora mangana yo nsirimo bono tutebe no boremi tari lazima otokokera rituko ngabo kwenonye ewikirimo usinonye matukande chiwiki bererimo ya bono boremi mbori bokon so long as kwa pia once in a while kwa check alafu na makeup eroni anytime. Yes. Alafu na didn't kwate banga aino mwanafunzi omo university kosi kyo kora na inde indio rengereti gukora jetindi mwanafunzi na kuorete maega 2021 December na graduated in korete linguistics media and communication lakini tinda practice bado wana sopo gima watu ikiri na kioroche challenge kimo gwetera buna bana muziki na inde na kimo ratebe mokonyu as industry yo ya matera challenges inchiro tatebe for instance bono tachakere Kenya bunense mbali go support music ire what content ingia gikogero chake goteba buna kusiga iga abantu bagotera matera maya imiziki emiya na bangi lakini ise korigeri no news tatebe no Nairobi gossip abantu bara pick ba posti ose nonye abantu bako amwago sign chi artist bagotera maybe nonye unaboroche talent teyo maybe na singi ncho bagotera bintu abakenya banchi tegotegerera but bakenya banchi tegotegerera bintu bibwate information era bakonye ose nonye muziki yoko bakonye wone gento ketangani e support teyo ege akabere na okonyora abantu mbaro amete babwate talent bagotera lakini maybe mbali kwikanonye studio ngoko ba bechibe sanchiyo babwate no eno weke studio monta kunyara goika torochi alafu egento kende resources okonyora totebe no engusiga igana umuntu uratake kosoki gotera kuri enchiragete lakini nonye nase totebe utaite studio asagare tayo
ono changamoto nchirororo bono buna ye na kiotagete usaba na inchi bagokonye use abayibori usama abasani baona kiotagete bagokonye bona se amatera. Okay. Timaiti asa abayibori ndate bankonyira saba kunyara abasani tebe na music kokina chinsa chine ngochire yaba maybe engakiya gokegoika abantu na bakonye benda baragokonye onye engakiya gotiraika bado tiraika. Okay. Abantu bare abagukina bono umete squeezing gosangiye uri abana bake bagukurigereria bate banchekero ntete ukina ntete ko babunwa little good ose abana bare bagukurigereria bono asikisongo bagote they look up to you ende bate banchekero nko bombo nene ntaitembe kane little good maybe as a makeup ubolemi gusasa matera bono nkiora baires bono chinsa bleach hento ndatebe egitangani omonto takire bwe anche nandibo we amini ometenga no bwate chinkuru cho okora egento taite egente getangani no gutwara confidence in yourself we amini ometenga naye nandi gento kiri utaite kokora ngo bakire gutwara hope. And then egento gya kabere if you want to ekerote to kokora egento utete gutimiza egento gete ondete yo gochikogotebyo chake utachageti ondete yora gotebe ngotebe gasengencho nche ne example onye no gotera na tete gotera kango na chageti kare torochi lakini nkairegeka masengencho bado nonya gocha onya goteba nchake go sendara atiga alafu ne gento kende asekere gento gokora lazima onyore mechando gatika bere to ko endanga oko gende ni sabari kire sabari ni bwate chida chiaye bono kero konya chishida icho tari ngogote abono tinta kiri gokoreke gose ogo bwata kwa irwanira kabisa bako ikaso utakeire koba ase abantu bali batete gwikira ngai barakonyore maybe social media Facebook na gikweroka Instagram squeezing balete enye ko ku TikTok no nyugete tenge buchete bori ngai barakonyora sechi social media chance as social media chance pi nche Littie Woods LITIE WOODS omwanchiwa murigereri nabokorera nabotore na Little Wood geiga Little Wood nabatubire no material no murimiale nabakora makeup okora mwa babuya bunare bujeiga bono nabokonya gutorikire SMS ase namba 22425565 otuburia maswali andonsi tokwera na after the break ntokweresa more about Little Wood. Asante sana.